Sì. Se a mi telefonin e a mi disin che a son di une aziende o da la pulizie e i nasi une trufe, ur rispunt che le clami jo la pulizie. Se tu âs dubis, suspiets o bisugne di assistence, clame il 112. Clame. Cence pôre. Se ti telefonin par dîti che tu sês obleât a fâ un gnûf contrat da la aghe, da la lûs o di alc altri, ocjo, a son daûr a imbroiâti. Se tu ti sintis in pericul o tu âs un probleme, clame la Pulizie di Stât al numar 112. Campagne informative promovude da la Pulizie di Stât, Cuesture di Udin, e da l'ARLeF, Agjenzie Regjonâl pe Lenghe Furlane.